Абон та Ирыстон хӕрзбон загъта йӕ хъайтар хъӕбул Цхуырбаты Гришикӕн. Уый фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы. Службӕ кодта Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕйы полчъы. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад, президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй хиуӕттӕ ӕмӕ йе ввахс хӕлӕрттӕ. Гришикыл цыд ӕрмӕстдӕр 36 аз, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта хорз ном. Уый бахъуыды кӕндзысты куыд хӕларзӕрдӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ чи нӕ тарст, ахӕм хъайтарӕй. Не хсӕнӕй фӕхъуыди зырд-зӕугӕ кӕстӕр, хӕстхъом, куыстхъом, адӕмӕн хӕлар ӕмгӕрттӕн уарзон хъӕбул, Сихъуырбаты Гришик. Райгуырдис 1908 азы. Бынтон ӕрыгон нырма йӕ сӕрды нывтӕ, йӕ сӕрды фӕндтӕ, йӕ сӕрды бӕллицтӕ йӕ уды ӕнӕххӕстӕй баззадысты. Чысылӕй фӕстӕмӕ Гришик уыд куырыхон зонды хицау, уымӕй алы хатт дӕр хицӕн кодта йӕ ӕмцахъхъӕнтӕй. Алы хатт дӕр уыд хъӕлдзӕг ӕмӕ цӕттӕ уыд тыхст уавӕры бахауӕг адӕймаджы фарсмӕ балӕууын. Ахӕмӕй бахъуыды кӕндзысты Цхуырбаты Гришикы йӕ ӕввахс адӕм. Адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, куырыхон чи нӕ, дыууиссӕдз азы фӕстӕ райсы. Фӕлӕ цыма Гришик куырыхон чи нӕ, демӕ рахаста гуырсӕй. Ӕмгӕртты хсӕн ын ахӕм ном уыдис, ахӕм кад ын уыдис, ахӕм уарзондзинад байтыдта. Гришик амардис ӕусы бынаты, цыран сӕйраг вӕййы хъӕбатырдзинад равдисын. Цыран сӕйраг вӕййы хъайтардзинад равдисын. Уырдӕм тӕппуд адӕймагӕн бахауӕн нӕй, уырдӕм ӕрмӕстдӕр басӕвджын ис. Ныфсхаст ӕмӕ уӕндон адӕймаг. Гришик райгуырд ӕмӕ хъомыл кодта Цхинвалы. Ардӕм бацыд ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъоламӕ ахуырмӕ. Уый каст куы фӕци, уӕд ахуыры фӕдыл ацыд Мӕскуымӕ ӕмӕ фӕстаг азты цард уым. Уырдыгӕй ацыд сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕмӕ дӕр. Зӕгъгӕ, ирон лӕг ахӕм хъуыддӕгты фӕстӕ никуы лӕууыд, ӕмӕ ӕз дӕр хъуамӕ уон мӕ хӕстон ӕмгӕртты фарсмӕ. Ницы уӕлдай у, ирон у, уырыссаг у, ӕвдӕн иууылдӕр знагы ныхмӕ тох кӕнынц. Мӕ тагъд рӕстӕджы ӕвсы цины хабар сӕрыхъуыса, зӕгъгӕ, хӕст ныссабыр и, алкӕмӕн дӕр йе мбӕстаг рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй бинонты сысымбӕла, ӕй дунескӕнӕг хуыцау буарзӕд. Гришик, дӕуӕн ницыуал у нӕ бон, тынг дзӕбӕхӕй зыдтай мӕнӕ сфӕндаг равзӕрстай нӕ рӕстӕджы. Хӕуи иуырдӕм йеддӕмӕ нӕу. Мӕн фӕндараст фӕу. Хъыгагӕн, Гришик йӕ фӕстӕ нӕ ныууагъта кӕстӕртӕ. Йӕ рухс ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн ӕнустӕм йе ввахс адӕмы зӕрдӕты. Цхуырбаты Гришик Юрийы фырт, паддзахады сӕргълӕууӕджы указмӕ гӕсгӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй.